Ez an da glask displegañ deoc'h ur fablenn all. Pehini a gontfen deoc'h ? Ah ! Ar vran hag al louarn. An itron vran war he gwezenn kludet a zalc'he en he beg ar fromaj gwenn. Lanig al louarn war e lost hir puchet a gomzas outi evel-henn : Deiz mat deoc'h itron vran eus ar c'hoadoù, na c'hwi zo koant hiziv ha kaer ho tilhadoù ! Mardouen, ma ouezit kanañ evel ma ouezit en em glinkañ, c'hwi zo gwir rouanez lapoused ar vro-mañ. Kerkent, Bran ar c'hoadoù, lorc'h enni met sot atav, evit diskouez he mouezhig vrav a zigor bras e veg. Kouezhet ar fromaj gwenn, tapet gant Lan en ul lamm krenn. Ne ouiec'h ket 'ta, eme Dom Lan, e ranker atav paeañ an enor hag ar meuleudi ? Ur gentel gaer am eus roet deoc'h-c'hwi. N'eo ket paeet re ger moarvat gant ur fromaj leun a c'hwezh-vat. Ar vran lostek a douas, met diwezhatik ne vije tapet mui gant an troublard Lanig.